Nih a kan pek caah min thangṭha um ko seh. Kei zong nan sinah kaa tel kho i ka lawm tuk. Kan in ngai hna. E khual zong ka lo pah. E ka zung khan zong kha mino pawl nih music thilri khat tut te nan rak chiah e ka va ve e zahan kha. Yam hi ka lo ko ṭung ka zung pei kudawng ah can hi ka ti. Music an rak cawn nak e nan sinah nizan kha Khrihfabu mission consultation tuah dingah khan ka ra kho ve. Ka lawm tuk. Tuchun zong kan hmuh dih hna caah khan ka lawm tuk. Kan kan Joanna zong nih khan an ngai tuk hna i ka pa khuapi kha ka ngai tuk cang ti si. Ka Dallas city ti au. I want my city ti zungzal sa ko. Indiana kho khuate a ruah hna i ka dua mi he rawl in cawm he tha tein um kan ti. Cun fapa te zong kan nei, a min ah Caleb si. A chuahka te ah khan dehydrate si ruangah khan a kal phing an kan ti. Tu cu a dam ngai cang. A nu nih khan inn ah si chunh ne, tu cu si zong chunh hau ti lo. Kan hong tlun tikah cun minung pali kan si ve cang te lai. Kan ngan ngai cang te lai. Kum li si lai caah khan nan kan thlacam piak caah khan kan i lawm tuk ti kha chim ka duh. Cun kei kha CBCUSA ah mission rian ka ṭuan caah khan kan rianṭuannak kha tawite ka van chim ta lai, kanmah bu si ko bu ah. Atu CBCUSA hi Khrihfabu 108 kan si. Cun member hi thong 32 kan si. Mission kan thlahmi hi minung 104 kan si. Kan Khrihfabu zat kan si lo. Cun a ṭuan rianṭuanmi pawl he fonh ah hin nurse aide hei ti bantuk, Sunday school saya hei ti bantuk ah hin minung thong minung 129 khi atu hi mission nih hin kan thlah hna i kum khat i kan budget hi ka hei tuak tikah khin thlakhat ah hin thong 30 hrawng dih i kum khat ah hin ting thum hrawng lawng a dih mi khi si. Cu te hei ruah tawnmi cu Laimi hi Pathian rian kan ṭuan lo ngai ti kha ka ruah ngaimi si. I atu hi tukum min hin thla kan cam i Kawlram chung lawngah si ti loin khan ramleng ah kan chuak lai timi kha thla kan cam tikah BT meeting zongah khan biachah a si. Atu 2024 in hin cun India ram hei ti bantuk, Africa ram hei ti bantuk ah khan IMB pawl si zongah One Mission te hna ramleng a ṭuanmi pawl he komh in khan mission field thar kan ong lai kan ti. Thla kan cam chihmi cu 2026 January thla ahcun CBCUSA hi missionary 400 hrawng a ngeimi si usi ti kha kan thla cammi a si. Cu ruang zong cu zong cu member 32,000 hna thazaang kha tuak tikah khazat khanak tam hmanh kha mission ṭuan kho ding kan si ko timi hi kan ruahmi a si caah khan kan Khrihfabu zong nih thlacamnak kan neih fatin te kha missionary tampi thlah khomi kan si khawh nakhnga kha thlacam tawn u ti kha sawm kan duh hna. Cun mission director ka si caah khan tu he ralzaam pawl bawmhnak kha keimah hi chairman ka si chih i ralzaam an tam ngaingai. Tu he bawmh cawk lo bak khi an si ko kan Lairam he. Ralzam ralzam saṭaih bak khi si Lairam hi maw tu lio hi. Tu Hakha he tukum tiang he Hakha peng he kan hna nan ngam deuh nain anai hrawng nizan ti ni cun Hakha peng he kan ningpi in ralzam ah kan i chuah. Atu he zei lam dah kan tlaih lai timi kha kan thei kho lo. Cun atu Kalaymyo lei vialte khi ralzam an tam tak. CBA ah atu he minung 350 kha an cawm ko hna. Ticun si kan nih CBCUSA nih hin Kale Kale Valley le Hakha Lairam kha kan ti khawh tawk khan kan bawmh hna. Cu lio ah cun nan theih ko e Kuki ram ah khan Hindu pawl nih khan kanmah Laitlai pawl khan thah ve hoi hna i tu he. Khua ka ruahmi cu Lai miphun tiah aa timi Chin bantuk i naihte a ummi hi kanmah Chin state i Laimi le India ram i Mizo state, Mizoram state le khi Assam ram i Kuki state pathum hi kan si. E, atu lio khua ka ruah tawnmi cu Mirang pawl hin tong British pawl hi mu England pawl hin tong cu thu si lo sik ka duh hna ka ti. A ruang cu anmah ruangah khan Lai miphun kha international ram pathum ah pali ah pathum ah kan i chuah. Bangladesh khi atu he Muslim pawl nan huai ve hoi hna. Bawm pawl Mizoram ah ralzaam tam taktak an um. Mah tikah cun Bangladesh ram ah Bawm, India ram ah Naga le Mizo, Kawlram ah Chin State ah ram thum ah Laimi hi kan i ṭhen tikah hin atu he Kawlram ummi zong i muai cawk lo in ral kan tong. Bangladesh ummi zong i muai cawk lo in ral an tong. Mizo India ram ummi zong i muai cawk lo in ral an tong i khua ka ruat ziah kan nih kan miphun caah hin Bawipa nih zeidah duh hnga ti zong khi khua ka ruat ngai. Atu hi Manipur lei pawl cu biakinn hi zahnih leng an khangh piak cang hna. Cun atu hi ralzam hi Mizoram hong phan khomi hi atu hi minung thong thong li hrawng an phan. Nizan zong kha meeting kan tuah i zeikhum siah CBCUSA nih hin thong hra tal cu bawm ve ko hna usih kan ti. Tangka kan thawhmi hi kanmah ca lawng hmanh si loin khan atu bawm bawmhnak ah i thawh kan hau hoi. E Khrihfabu i cheuhra cheukhat kan hmuhmi 10% in hin rak thawh cio si. Cuti cun atu he bawmhnak tuah cuahmah a si. Mah khakha kum khat i cheuhra cheukhat kan hmuhmi bukim nih zakhat ah fanghra kan thawhmi khi tawinak in cun CDM le IDP bawmhnak kan hman caah hin IDP ca a kalmi khi zakhat ah fangkul le fangnga khi si. Cheuli cheukhat lawng si caah hin CBCUSAP nih hin kum khat ah mi kan bawmh khawhmi hi ting nga hrawng te lawng khi si. Zakhat a tlawm tuk, kan herhmi ha ngan tuk. Mah tikah atu ah ruahnak kan ngeihmi cu need basic need timi eidin tal hi bawm ko hna si kau te an tuah ko si kan ti tu he facang tun khat ah fangkul in khan tu he bawmh hal ah kan i thawh i cun kanmah bu zong he ca kan rak ṭial i Khrihfa upa pawl thawng in thanh te hna lai. Atu Chin lungchuak aa ṭhit pawl he zong khan atu June thla ni 30 hi Indiana fan kan kawl hnik. Mah ka kha Khrihfabu kip kha ticket pakhat kan in zawrh hna i thong khat si. I kanmah ruahnak ahcun ting khat tal a chuak lai ti kan ruah. I ting khat te khi si. Mah cu hnu ahcun atu hi food bank system kan ti i minung pakhat nih facang tun khat cio te tal hlung sul ṭha ko kan ti. Laimi hi minung thong 32 kan si caah khan kan fale kei nih Joanna le Caleb ca zong kan kan hlut ve lai i facang tun li kan hlut lai i dollar thok dollar 80 si lai. Mah tik cun ralzam ca hin 2023 chungah hin facang tun thong 32 tal pe kho hna usih ti kha kan ruat i nanmah chungkhar cio zong kha ti khan zaanghlei cawi rak i zuam te ko ti kha van sawm chih kan duh hna. Atu he Thantlang peng caah khan facang tun 2400 kan cah i ralkap kan hnu le ralkap hong tlung mi sin khan hong tlun ve ca kha a rau ngai te. Thantlang peng ral an zam kan cawk piak hna kan ti lio ah Hakha kha lam vialte pit dih ei awk an ngei lo e Hakha lei tu ah am hei ti bantuk khi si. Facang he atu he March thla February kan cah lio ah khan Thantlang peng sopum kua ke thong 40 le thong kua phan atu cu Kalaymyo ah hin ting khat phan facang tut khat he tu he thong 80 in ting khat phan. Mah ca cun atu Hakha hoi hna kha kan hnu lei a luan ciami zarh thum chungah Hakha khualipi ah khan facang cawk awk um lo. Atu zong he an kan timi cu zei khum si ah dollar ting khat hrawng rak kan seih piak ko law Kali zong ah facang cawk awk a har tuk caah kan order cia lai ti khi si. Tikah Lairam hi Min Aung Hlaing nih a kan thah sin ah khin rawl lo pi in kan state hi um khawhmi dirhmun kan phak lio caan si. Cun tutan tuchun ka thawngṭha hi Nehemiah kong ka chim lai te ka ruat i mission consultation a ka rat ca khan ka thawngṭha kha nizan kha upa lawng kan tuah ca kei ka ruahnak ahcun kan bupi kan tuah rua lai te ka rak i tim i ka upa lawng kan tuah ca khan tuchun hi nizan kong tu kha ka chim ṭhan lai te ka ruat. Cun chim duhmi cu Laimi hi kan thil a rit ko tu lio caan hi kan thil a rit ko. A cangmi va cang ko seh, kaa theih ka keimah he kaa pehtlai lo, keimah he kaa saing lo ti luthik kha a ngah lo. Cucaah cun kanmah bu zong hi CBC USA bu ngan timi aa telmi kan si. Mah kan bu hna hi thazaang chuah lo bikmi bu kan si sual dingmi hi thinphang a um ngaingai. Cucaah cun ṭang cio ko u ti kha van sawm kan duh hna tu hi. Zingka zong kha Burmese service pawl kha facang tun khat cawknak ding caah fangkul cio nan rak tho lai ka ti hna. Zingka kha pukpek pukpek te an van thawh colh le keimah lak awk cu ṭha hlah kaw Tony kha rak khawm law upa pawl Samuel pa rak pe te u ka ti hna. Kanmah bu Lai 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 bu ah pummi zong fangkul te tal in cun facang tun khat te tal ke cawk khawh i zuam ko hna usih. Tu he Hakha peng caah hin dollar ting khat man hrawng tal facang kan order lo ahcun Hakha peng he tlawmpal ahcun hmualpho dingmi kan si. Cucaah cun thlacam ko hna usih ti kha Nehemiah a ngan pakhat thawngchia bantuk ka van in thanh ṭhan lai. Zei kum siah Bawipa cu luattertu Pathian si caah hi chung hin a kan luatter te ko lai. Nehemiah kong in ka van la ta ning law ka bia ka thawngṭha ka luh hlan ah Nehemiah chan ah khan an tonmi kha a ngan tuk tikah Nehemiah kha a thinlung a tongh tuk tikah khan ah keimah kaa thawh ko lai ti. Aa thawh tikah aa bochanmi zeidah si ti si cun Pathian hin tuah kho ko dakaw ti khi si. Pathian nih khin tuah kho ko dakaw. Kan kan nih hna cu a phung men in organization hruaitu kan hong si tikah kan bu bantuk i mino pastor si zong kha ka ngai pah. Lai thilrit vialte kha kan cungah tlun ti khan aw a har ko. Har ko. Atu zong he naka ram te hna i va kal ta zong he ka lung a chuak dih. Kanmah nak an tem deuh tu lio he. An nih vanchiatnak ah tu lio India i an president pa khi Hindu si cu. Ani zeitindah president a si lio khin president a ngah ti ahcun Muslim nih an nam tuk hna tikah khin a donghnak ah Muslim le Hindu kha an i ṭhuat tuknak atu Pakistan ram timi khi India ram bak in aa ṭhenmi ram a si. Cucaah cun biaknak dang nih a nam ṭhan i India ram ṭhen ding cu a duh ti lo caah khan Hindu biaknak lawng bak tha kan pe lai. Hindu biaknak si lomi paoh kan hrem hna lai ti bak hi me ngah mi a si. Mah ca khan atu Naka ram te hna cu Khrihfa ram bak si ca kha atu he a mipi kha an ning hngal tuk i inn tung thawh bak an tu hi inn an khang ko. Kawlram ralkap nak khan sual deuh ni cun mah mipi bak khan si. Cucaah cun Chin te ruahmi Mizoram te lawng he tu lio he a lawng. Mizoram zong he tu Assam nih an luh hnawh hna i Laimi pawl nan luhter ti hna lai lo ti kha an ti cuahmah lio hna si. Cucaah cun Naka miphun siah Bawm siah atu kanmah Laimi siah raltang kan um ca he nu le nau hna ram thumnak kan ummi hi khi mihar midang kan miphun harnak i hrawm i rawl ei rawlṭam a ummi hna rawl ei awk an ngeih khawh nak hnga ding te tal kha thazaang sap ko hna usih ti kha vun samh chin ka duh i mah vial cu si ko seh law thla ka cam ta lai. Bawipa kan bu zong nangmah nih na dirh ve i kan i lawm tuk. Cathiang chungah a dammi Khrihfabu hna rian kha tampi na kan chimh i cucu hi bu zong ah hin Bawipa kan ti khawh tawk in caan saupi pastor ten in kan chim. Tuchun zong ah Bawipa caan tawite chungah kha caan saupi kan kalpi mi thawngṭha kha tuchun zong ah pumpak in chim ṭhan ka tim. Nangmah nih BBC Khrihfabu hi minung mithmai a zohmi si loin nangmah mithmai zoh in nangmah nih ṭuan hna seh ti na duhmi rian kha fiang tein a pemh i kan resource vialte kha mah ca hmang thiamtu kan si khawh nakhnga chimtu ngaitu kan caah na bia he thluachuah ṭhan ko tiin Jesuh sin thla cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Mission director ka hong si tikah ka lawmh ngaimi cu ramleng mission kong le innlen mission kong te phun hnih in ṭhen si. Ramleng mission cu Kawlram i mission thlahnak kong si. Kan bu nih khan mission kan rak ṭuan cang tikah khan kei ka caah khan har tuk ti lo. Ramchung kong cu Kawlram a kalmi tlunnak in khin ka theih deuh ti ning lo ka palh lai lo dah. Cucaah cun Bawipa ṭha ka ti kan bu rianṭuannak ruangah khan kei kei ka caah khan khi ramchung i missionary zakhat hrawng kongkau hei khan kha a har tuk ah ka ruat ti lo. Cucu Bawipa ṭhatnak si. Atu ka um lo hnu ah siamang nih hin a van ka ka chan i kan duh missionary pawl hi ni thum zan fatin te Bible cawnpiaknak kan tuah kan nih bu hi mu. Mah tikah atu mission director ka van ṭuan ti ka hmuhmi cu mission a thlahmi Khrihfabu pawl hi an mission an missionary min thei lo min ni thum zan fatin te ton cu chim lo khan mission hrimhrim hodah kan thlah ti kha min thei lo min tam tuk. Lawng si loin nu si le pa si hngal lo min tam tuk. An min kha pa min lo min hna kha nu an rak si thul. Pakhat Khrihfabu hawi hna cu sia thawng kan kan Khrihfabu ah hin kan i palh sual ko rua ti an ka chawnh. Zeidah cang ka ti. Kan missionary hi pa kan rak ruah i nu si an kan ti ti si. Kum nga chung bak pa an kan campiak cang i nu dok pa dok zong aa cang sual lai ti kan phang ti si. Lai Khrihfabu kan daithlan ning cu kan missionary hi nu maw si pa khoika dah kan thlah tiang hal lomi kan tam tuk. Mah cucu ka phan tuk caah khan kan bu missionary ka auh hna lio khin kan ni bu cu ni thum zan fatin te kan i tong lai. Nu, nu nan si le pa nan si zong he kan in hngalh hna lai kan ti. Pathian ṭha tu hi kan nih Khrihfabu missionary kan thlahmi pawl cu ni thum zan fatin te pumhnak kan nei. Keimah ka duhnak ah cun siamang nun an tuahpi te hna lai. Hi chun pumpi ah hin. Kha kan missionary pawl nih khan live in phungchim chun hna sehlaw ti ka duh ngaingai. Cu zong cu hruaitu pawl nih rak khang te law ṭha lai ti ka ruah. Cun Pathian ṭha i ka van chim duhmi cu Kawlram mission thlah kong ah khan kei ka caah khan thil har a si lo. Cun pahnihnak ah kaa lawmhmi cu Homeland Mission an ti. Homeland Mission caah hin zeidah kan tuah khawh lai ti kha khan si. Cu tikah cun Khrihfabu Homeland nih CBCUSA timi cu Khrihfabu hi CBCUSA Khrihfabu kan dam lai i cun kan mino pawl hi Pathian rian ṭuantu an i chuah lai i kan miphunpi Pathian ca kan kal lai ti khi si. Mah tikah kaa lawmh ngaimi cu kannih Khrihfabu kha keimah pumpak zong mino pastor ka si caah khan kum hra chung kha Ka ti kho tawk kan mino pawl he hin cu nit lo le zan it lo khua kan khang ṭi ve. Bupi hi cu kan nam kho hna na lo in hin ka mino tal hi cu nam kho hna ding ka ti. Kum hra chung kha healthy church timi hi Lai bu a um te khawh nak hnga hi khua kan khang ve. Cu tikah cun mission director ka hong si tik zongah khan kan mino he khua kan ruah ṭi tawnmi kum hra chung i khua kan ruah ṭi tawnmi strategic planning chungah khan kan lu a si si ahcun kan dam tuk ko ṭung lai ti kha ka fiang i plan kan suai tikah khan thil har lo bantuk ah khan a cang. Cucaah cun ka hong luh tikah biapi bik i inland mission ca tlangtar dingah California consultation kan tuah i ka chuahpi. Cucu ka chuahpi mi zong cu kan bu ca i kum hra chung ṭial cangmi mission statement te khi CBCUSA rampi caah khan ka chuahpi tikah rianṭuan ding kan kan zoh ciammam i zeitluk an dah rianṭuan awk a tam kha kan hong fiang i cu zong cu Pathian thluachuah si tiah ka ruah. Cu tikah cu ho in cun atu hi mission director ka si caah khan kan bu i kum hra chung ka rak in chimh tawnmi hna kha atu hi mibu sinah khan chim caan ka nei i ka lawm tuk. Mah tikah ka ruahmi cu hi Pathian nih a kan pek vemi ministry kong hi kan bu ah kum hra chung ka chim, atu cu mibu sinah chim caan ka nei cang. Kap khat ka phanmi cu keimah hi mibu sinah chim chim in kan chimmi a dammi Khrihfabu kong hi mibu chim ah chim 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 in kanmah bu tu hi a rak zaw sual lai ti cu ka phan bak. Phan bak. A dammi Khrihfabu kan si. Cu tikah kan bu hi nan theih ko 2012 October ni nga si rua ka ti. Mah rin cun kum fatin te leadership orientation kan tuah. Khrihfabu nih zeidah a tinh, zeidah kan tuah awk a si ti kha kan cawng peng. Mah tikah mino hawi hna hi cu hruaitu i aa tel deuhmi hi cu ka mui in ka hmuh bak in hin sia thawng zeidah duh ministry caan ti an theih. Cucu atu Khrihfabu level kha kha kan i ṭhial a hau rua ti kha ka ruat. Kha kum hra chung kan chimh tawnmi hna hi pulpit cung zong ah hin kum khat chung rak chim bal. Nanmah cu nan i hmah thah lai lo nain keimah cu kaa hmah thah ngaingai. Cucaah cun cu vialte cu nizan mission consultation ah khan kan zapi te kan tuah rua lai ti kha ka ruah i kau ngai in khan kum hra chung kan cawnmi kha ka van fonh i ka rak tlung i caan tawite lawng kha kan tuah caah khan cun upa lawng an chuah caah khan cu chun hi kum hra chung ka thawng chimmi kha van khawm ko ning ka ti. Cucu a dammi Khrihfabu ti si. A dammi Khrihfabu kong kan cawn fatin te hi kan chim pengmi cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfabu i a hmuitinh hi zeidah a si ti kha si. Kan dam khawh nakhnga ding caah a hmuitinh kan theih a hau. Cu a hmuitinh cu a phak khawh nakhnga ding caah zeitindah kan phak lai ti khi mission statement si. Tahchunhnak ah chungkhar pakhat nan dirh tikah zeidah kan hmuitinh si ti kha fian hau. Kan innchungkhar khar i Bawipa nih zeidah hmui a kan tinhpiak. Cucun cu Bawipa nih tinhpiakmi chungkhar bantuk cu kan i chuah khawh nakhnga ding caah zeitindah kan kal lai timi kha planning um hau. Ka kha mission statement te an Cun kan fian a haumi cu sikun ah a dammi a ngan a dammi timi khi zeidah si ti kha definition kan fian a hau hoi. Kha vialte ngandamnak ti kan fianmi kha strategic planning an ti zeitindah kan fuh lai timi kha systematically tein khin lam hleikhat dotkhat hnu dotkhat tein kal ṭi khi rak biapi. Cucaah cun Khrihfabu a dammi kan sinak hnga ding caah hin tuchun tu hrawng zongah bukip te ah hi kong hi phunphun in khan caan ka neih ca khan ka chim he. Kanmah zong hi pastor nan sinah kan ṭuan tikah hin kan ṭuan sawhsawh bak lo ti kha leader pawl sin cu ka chim pengmi si. Kan ṭuan sawhsawh lo. Zeitin in dah kan ṭuan ti si ahcun kum thong hnih chung Khrihfabu kong ṭha tein study kan tuah. Bible nih church timi zeitindah hmuh ti ṭha tein study kan tuah lawng si loin America ram ah kan um caah hin a nung cuahmah i khuaruahhar an Bawipa nih a hmanmi Khrihfa pawl hi Khrihfabu pawl hi zeidah an tuah ti kha ṭha tein study kan tuah ve. Cu tikah thil tampi chungin fak khun in keimah pumpak hoi hna cu Khrihfabu ministry ka ṭuannak ah siseh, pastor ka ṭuannak seh, kan bu ca zong ah hin va si te seh tiah ka duh bakmi lakah sanpiah bantukin kaa zohchunmi cawnpiaktu kha tampi an um. Cu hna lakah number one cu Rick Warren si. Rick Warren Khrihfabu cu California ummi si. Rick Warren Khrihfabu nih an nih an i hmaithlakmi cu the purpose of life si. Vawlei nun hi zeidah sullam si ti kha an member vialte nih kan fian hau ti kha si. Cu tikah an member vialte nih purpose of life an fian khawh nakhnga kha Bible study in tuah, chun pumh ah thla an cam, chun pumh zong ah thawngṭha an chim i Cheryl Beck Khrihfabu i member simi nih cun nunnak sullam hi zeidah a si an fiang lo. Cu nunnak sullam cu zei a si? Pathian sunparnak ca nung ding kan si ti ka si. 100 Day Healthy Church pa nih ca ṭial ve mi cu ni zakhat chungah zeitindah a dammi Khrihfabu kan i chuah lai? Ṭialmi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa nih Khrihfabu cu mitlaitu si dingah a auh nain hong ka zul u mitlaitu kaan ser hna lai. Bawipa nih Khrihfabu hi mitlaitu thlarau tlau tlai ding ah ser nain nihin ni Khrihfabu nih cun kha ngatlaihnak kong a siaunak kong kha an i cawnpiak crusade camping an tuah i kum khat ah zarh khat thideng in an i cawnpiak i zarhpini zong ah pastor te nih pulpit cung in thideng in ngatlaihnak kong cu an cawng i ngatlaih cawnnak biakinn ṭhaṭha an sak i tu kanmah zong 10 million in ngatlaih cawnnak kong kan sak ṭhan ve hi. Ngatlaih kanak company in ṭhaṭha an sak i ngatlaih kong training an i pe i a thiam deuhmi kha certificate hna an la i an piahtana cu an zapi tein khan ngatlaih ah an kal bal lo e. Ngatlaih ah an i thawh bal lo. Mitlaitu a Bawipa nih a sermi Khrihfabu kha mitlaih ah aa thawh bal lo. Thlarau tlau dirh tlai ding in Bawipa nih a dirhmi church kha thlarau tlau tlaihnak kong kha zei ah a rel lo. Cucaah cun Khrihfabu nih khin Hope for the Church timi cauk ṭial pa nih cun hi Khrihfabu ca ruahchannak cu leader pawl zeitluk dah an fit, BBC pastor pawl zeitluk dah an min than i an lar i an fit, an mino pawl zeitluk dah an mak i Khrihfa upa pawl zeitluk dah rual an ul khawh i ti ah khin si loin BBC Khrihfabu nih hin Pathian nih a fialmi hna an fiang maw? Cu Pathian fialmi cu an zul taktak maw? Ti tu khi a rak biapi ee. Cucaah cu an structures timi hi kum zakhat chung, kum zathum chung American Khrihfabu a ṭhawnnak a dernak research tuahmi an si. Mah tikah an chuahpimi cu zei a si ti si ahcun zia American Khrihfabu hi small group le Bible cawnpiaknak kan ṭhawng tuk nain zei ruangah dah kan tlak cuahmah ti kha si. Zei ruangah dah kan tlak cuahmah kan ti si si ahcun kanmah sarem ding hin Khrihfabu hi kan kalpi i Pathian nih a fialmi rian ṭuannak ding ca khan kan kut kan thlir lengmang i ṭuan lo ding in kan chah lengmang ca si. We vote for our slowly death. Zapi lungtlinnak in kan ti i Pathian nih a fialmi rian kha ṭuan ti loin Pathian nih a fial lomi kanmah nih ṭha rua ti kan ruahmi tu kha kan ṭuanpi cang caan Khrihfabu kan tlaknak si. Tahchunhnak ah kan bu zong ka chim bal ko rua. Lai bu nih zeidah kan hman ti ahcun kan bu hi kan hman rih lo caah mi ka chim ngam mi si. Kan bu hi hmang ve cang u ka chim ngam hnga lo. Maw ka zual hnga dik cu ka thei lo maw. Hei tuak law thlarau tlau tlai ding ah a derhmi Khrihfabu ah daw pastor le Khrihfa upa vialte nih kan i thawh i mission rian kan ṭuan lai maw ṭuan lai lo ti ah zen dah kan chuahpi cu. Khrihfabu hi mission rian kan ṭuan lai maw ṭuan lai lo tiah agenda chuahpi ding ah Bawipa nih a derhmi bu si loin mission rian ṭuan ding ah Bawipa nih a derhmi bu si cu. Thlarau tlau kawl ding ah derhmi Bawipa nih a derhmi bu si. Khakha kei le sia khen le sia mang nih thawh riangmang e eh BBC cu kan bill pek awk zong tam tuk i BBC cu kanmah ṭhutdan cawk awk tam tuk, cabuai cawk awk tam tuk, cucaah cun mission hi um rih ko seh kan ti si ahcun hruaitu ṭhalo kan si. Cucaah Khrihfabu hi siamang le keimah le siakhen ti ning in Khrihfabu hi ah hin hruaitu ṭuan ding a Bawipa nih kan fial lo. Khrihfabu ca i Bawipa nih a dirhmi rian, Khrihfabu a dirh lio Bawipa nih a duhpiakmi rian ṭuanpitu dingah keimah hi pastor ka ṭuanmi si. Keimah nih a ṭha lai tiah ka ruahmi ṭuanpi ding ah a si lo. Cucaah cun Chengor Dai timi pa nih cun nihin Khrihfabu nan ruah ning in nan kut nan thlir lengmang mi hi nan i thleng lai maw, nan thih dah nan hngah lai ee? Nanmah ruah ning in bu nan kalpi peng ahcun nan thi lai hi. Bawipa nih a dirhchan rian nan ṭuan lawng nan nung lai hi. Cucaah nan i thleng lai maw, thih dah nan hngah la? Ni na he laikhawt kan i hru kan i daw tuk hna i ko lo mei. BBC cu pumh nuam tuk, mino zong an fel. Khuai a rung ṭha. Atu le bang cu vawlei cungah biakinn man fak bik ngeitu kan si lai. Bil kong zong ah lungre thei bik Baptist chat bak kan si tu lio ah. A ngai te. Kei hoi hna, keimah hman nanmah sin thlacamnak kan cah hna lai. Ka thil rit tuk ke hi na ka problem, Laitlang problem. I Khrihfabu vialte ka tlawng lai ti lio ah sia thong bil pe awk kan nei lo, tangka rak cawi ti si. Tumbik pa nih na cawi lo si ko lo ti si. Tangka cawi ah ka vak. Nan vak cio. Tu lio hi vawlei cung Khrihfabu ah bil kong a lungre thei bikmi Baptist Church kan si kan mah. Lom bak tik si biakinn kan herh. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih hin ngatlaih cawnnak kong in million pahra man sak lio i kum khat i thong 30 hmanh mission ca kan hman lo sual si cun cu Khrihfabu cu duhsah tein a thi lai i a thi hngakmi bu khi kan si ko. Hmai khah lo tein kan chim hna biatak maw, the truth bak si. Bible ha hmaan ning tein chim ah ṭha ko cang rua te ka rua kan bu zong ah in te ko. Zeicah Khrihfabu ṭha ṭha khi zo law Indiana South Chicago ah khan va kal law kaltak mi ṭhawng timi nan hmuh lai i atu cu haunted house an ti, mithla tam tuk an um an ti. Nan va luh ah hin biakinn ṭha ṭha, Methodist biakinn a ṭammi Baptist biakinn ṭha ṭha khat tu nan va zoh kho lai. Nan duh sia cu ngan kalpi te hna lai. Ka chim duhmi cu biakinn ṭha hi Khrihfabu nunnak si loin Khrihfabu rian a ṭuanmi Khrihfabu tu hi an ṭhangcho tawn, an biakinn zong ṭha tawn ti kha biatak bak si u le nau. Cucaah cun change or die, kannih BBC hi Pathian a kan fialmi rian kha ṭuan ve in vawlei ah santlaimi bu ah maw kan i chuah lai, kanmah an ruah ning in dah kan kalpi lai i thih kan hngah lai ti thim awk kan nei ve. Kan thi naisai lai lo u le nau hna. Bawipa biatak tu kan dir ko hna lai. Cucaah cun dynamic church leadership an ti. Khrihfabu hi tlacop in khuatuak tan huaha loin tukum ah chuak chom ceih, hmai kum ah chuak chom ceih kal phung si lo. Cucaah cun tukum ah kum hra zeizat, kum 20 ah zeidah kan lawh lai, sawma kan lawh lai ti bu tein khuasikhat bu tein khuatuak tan bu tein Khrihfabu hi tlun kal phung dawk si cu ti kha pa nih ṭialmi si. Cucaah cun Khrihfabu hin loh theih loin budget kong te hna hi a dammi budget ṭha tein nan chiah lai. Kanmah bu si ko ca ten piang ten chim ko ning maw? Khrihfabu budget ah anmah Khrihfabu ca i an cheuhra cheukhat chungin zakhat ah fangkulnak tam deuh an hman cang si cun cu bu cu dam lo hram aa thok cangmi bu si te. Anmah bu kan chimh hna lai tu he kan cheuhra cheukhat i zakhat ah zakhat kan hman pinah kanmah ca i kan hman pinah tu he leiba 1 million kan nei. Cucu hrut bak si u le nau hna. Let zong ngah lomi reality bak si. Kanmah caah kan budget vialte kanmah ca hmangmi bu kan si. Ruat hmanh u. Thlarau chanchuahnak ca kan bu nih hin zeizat dah kan hman taktak tiah kan ruah si si ahcun kanmah bu si ca healthy chat kong ka chim ca fak pa ko seh lo maw? Keimah zong kaa tel ve caah. Mission pahra kan thlahmi hi budget kan bu hi Lai bu hna mak taktak mi bu kan si ve nak cu kan bu kan bu a kan teimi bu hi bu hnih hrawng lawng ka theih hna cu. Mah cu mi hi kan si cu tuak ko. Cutin ruat hmanh u. Kan bu hi zeitin dah kan chah ti si cun cheuhra cheukhat i kan hmuhmi i zakhat a fangriat mission kan ṭuan lai ti kan chah. Cheuhra cheukhat kan hmuhmi in zakhat a fanghran kan ṭuan lai timi hi bu hnih ka theih hna. Cucaah cun UCB USA ah hin a pathumnak bu kan si kanmah hi. A dang hi cu bu za le bu riat hi an chat lo hrimhrim. Zeidah an tuah hnga ti ka ruah han ka khuaruah bak. Nai hrawng cu ka cian pah i mi bu ka kal zong ah dor hna zeidah nan tuah tawn ka ti hna. Chun hlan ma nan um i chun hnu nan i din. Chun hlan um chun hnu din voi. Cu deng tin ruat hmanh u, kanmah bu hi atu missionary pahra kan thlahmi hi mission upa pawl an ṭhawng, Nanmah zong chawhlawm pek nan ṭhawng i mission upa nih sa an thahmi le mission upa nih inn kip i thawhlawm bawm in an kholhmi hna nih khin kan missionary pahra hi e sisen zoh hna. Bupi cheuhra cheukhat i fangriat hmang ding kan timi khi thong 60 hrawng si. Thong 60 i hmang usula mission 30 kan thlah khawh cu kan bu hi. Hei tuah ko atu sushi tuah mi nan ta kan bu ah hin income kum khat ah ting khat ngei lo mi family nan um lo. Mah tikah kum khat ting khat a lut mi family nih kum khat ah thong hnih in mission thlah kho tuk mi bu mi bu kan si. Cu tikah ruat u law kan Khrihfabu ah hin kanmah meng budget in hin missionary 50 kan thlah kho tuk. Plus nanmah member pawl nih hin inn 50 mission thlah kho ding mi hi nan tam tuk 50 lawng man si lo. Inn 100 nih cun nan thlah kho lai ko cu minung 100 nih cun mu. Ai tuak law thlakhat ah mission missionary thlah cu thlakhat ah kum khat ah thong hnih si ko thlakhat ah 100 le something te khi si ko cu. Porhlawtnak ca sila sila te ngun ṭha pa hi amah amah nawl zong cu ka hal lo na zoh lo ngun ṭha nu rianṭuannak sau rih lo amah lawng rianṭuan i amah lawng rianṭuan chung vialte Bible siang kai mi zoh ko hna cu voi khat cu ka thlauh hnga ma ka ti cu hi tluk sifah ai Bible siang kai zoh zong midang nih ṭuan ko hna seh ka ti hnga ma ka ti hna ta chia tuk lai ka ti lim lak na tu zoh cu a chuak cang tu hi US ah siang rak kai lai a zoh mi pa zong ka tuah cuahmah lio si ngun ṭha pa zo la piang ko chim cu kan bu mirum bik si lo cu kanmah chairman si ca khan example ka chim bia kan bu mirum nan tam tuk u le nau Pathian rian ṭuan kho ding mi nan tam tuk Pathian ṭha tuk ka ti cucaah cun healthy budget timi hi hmailei zong kan ralrin dingmi cu kanmah a fim bikmi kan si lo caah vawlei kum thong hnih chung Khrihfabu ṭha tein a tuaktanmi hna nih hiti hin dawkaw budget nan hman awk si ti an ti ning tein kan kal ve lo ahcun zeitin kan thi ve bak ko lai kan thi ve bak ko lai cucaah cun cu kong vialte kan theihmi a lawmhnak cu dah si Kawlpa tan thu nan tamain sia pa bia an hal lio ah ba phil lo tamain te na le ba cong zei ruang ah dah tamain kan cawn an ti ma ah ong tin ti cu vawlei cung bia fang thum ah mak bik salai an ti mirang kawl holh thei lo pawl ka van cawn piak ta lai ye tuan bia hi kan cawn te an hal i Kawlram i history professor minthang bik pa cu hruh lonak ding caah ti kan theihmi kan cawnmi vialte hi thihnak dakaw si hi nunnak dakaw si timi vialte hi hei pa hoi pa va thih ti lonak ding caah kan cawnmi si tu le nau hna biatak kan theihmi vialte hi kan nunnak a mual ngei taktak in kar kan hlan khawh nakhnga ding ca i kan theihmi biatak lawngte si zingka zong ka chim Francis Chan nih chimmi cu pakhat pa nih aa thawh i ti a fanu te kha ka fa i phah va fim a ti a fanu te cu teu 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 va kal i i khan ihnak khan chung cu a rak lut i fim lo tein rak chuak ṭhan ti thaizing ah ka fa na i phah va fim te va kal ṭhan ni nga ni sarih a fial Ihkhan chungah cun lut peng i fim bal lo. Nikhatnak nih cun ka fa ti a van auh bak ah a fanu nih cun let paih bak in ka pa na chim hnga dingmi ka zah dih cang. Zeidah kan chimh ti? Ka fa va kal law ihphah fim na ka ti ti. Let paih in a pa nih a fialmi rian kha zoh lo na chim khawh nain ihphah kha fim maw? A fim lo. Khrihfabu hi kan poinak cu Bible biatak i Bawipa nih a kan fialmi let paih in kan zah nain kan tuah taktak lo cu. Kan tuah taktak lo. Khrihfabu nunnak hi dakaw si ti kan thei ko nain upa zong nih kan pur ngam lo. Pastor zong nih kan dirpi ngam lo. A caan cun ka ruah i pastor phuak khi dara maw kan ṭih tuk he ti ka ruah tawn cu. Chimchia hru lo kei hna pastor ka phuak law Jeremiah pa sin ah sushi dawr ka la lai i 3500 nan ka pekmi cu ka hmuh ṭhiamṭhiam ko lai u le nau hna. Ka herhmi cu biatak dirpi tu si. Biatak dirpi tu si. Mithmai zoh lo tein Pathian nih church hi zeitindah nun lai i church hi zeitindah rian a ṭuan awk si tiah pastor dinhmun ah ka fiantermi kha aho nan mithmai zoh lo tein chimtu kha dakaw Bawipa nih hin a kan fial deuhmi rian si cu. Member nih nan huat bikmi pastor cu mah bantuk khan si fawn. Ngaingai cun a dammi pawl hi nan duhmi thawngṭha a chimmi hruaitu he aan damtertu taktak hna hi nan duhmi kan duhmi thawngṭha aan chimmi hna leader hin cu bantuk cu kan duh lomi a ngaih kan kei ka rak huatmi raifan ka rak zawi bal rua kan umnak ah raifat si a khat ning khi cu ka dinnak khan kan inn pa chak thlang zong ra khat dih hna ti awk khan kha cu ka. Mah kha ka din ka ding kho ti lo, a rat in ka ron ko ka ti na ka ka ron dok kha cu. Ka lukut an ka cheih zong kha kan ka kha dih cu. Mah nih thaw riangmang ah raifanh si cu kha tuk ai. Ding hlah ko ning ti tham ahcun lungthiang tein kan thi ko lai. Cucaah cun kan herhmi kha sikha din hna kha si. Ya Laimi Khrihfabu hi kan potential taktak, kan chungril ah thil ti khawhnak um komi taktak hi a chuah lo i zeimawzat ti lawng san a tlaimi peng ah kan i chuah kan ti si ahcun kan khuaihlima kek lakin a at ngam taktak tu leader kan um lo ca si ti. Ten kan min hmai kan in zoh tuk hna cu. Min hmai kan in zoh tuk hna. Siamang hna hin hi sim sual cu van hun van thin hang mai ti bantuk. Lai bu an zawtnak an chimh hna man le zahan cu ka chimh hna. Bu pakhat ah cawnpiak ka kal le zeihmanh an rak tuah lo. Zeihmanh an rak tuah lo. Zia zeihmanh nan tuah lo ka ti. Mino pastor ka si zang mino lei khan ka thok ter cu ka zer ngai ve. Ya mino pawl zeihmanh nan tuah lo ka ti. Mino pawl hna an ka chimh cia sang cu Khrihfa pa nih tangka an kan pe duh lo timi kha. Ka von hal hna le khi lei kha a kuih te lai ti ka theih cia cu. Zia mino pawl zeihmanh nan tuah lo ka ti. Sia thong tangka kan ngei lo ti. Van ṭhat ka ti ka van i meng. Chachir men phak. Zia tangka cu nan pe hna lo maw ti sia thong an pek ko hna ti cu. Izat dah nan pek hna ka ti. Thong nga. Mino upa pa cu zia thong nga cu ka duh nan hmang lo maw ka ti. A ka leh ṭhan cu treasurer pa nih a kan thoh piak duh lo ti cu. An treasurer pa cu zia ka duh na tangka man rua hi hi na kawl mi zong si lo na nu ta zong si lo na pa ta Malaysia na rak i phorh mi zong si lo cu cu zia nangmah nih cun na pek hna lo ka duh ka ti. Thawh ve mi cu ani kha van chiat le Thantlang lei rak si ko. Chiat thong zei tim hme cu cu a hong tho mi paoh ka pek hna cun cu ca kha ca ti lo ti lo ahcun ek la lo hme maw ka ti cu. Nangmah le ek le ek lo kong kha na rian si lo nang cu tlaih te kha si ko i e har an ti paoh pek si ko. A cu nangmah nih kan pi hna la lo hei ti ka herh me maw ka ti. Mah in cun an chat chairman pa kha sia Khrihfabu hi zeitin in na thlarau lei kan ṭhang lai zeitin na kan kal lai ti khua nan khang lo maw ka ti. A ka thawh hoi e. Aw sia thawng kan nih cu na hi theih ko le. Bible siang kai dong cu kan si lem lo le. Hiti hin zarhpini caan thiah le thawhlawm khawlh hrawnghrang he kan hei si ko le. Caan sau caan hna cu pastor nih hin nan kan khan pi ve awk si cu aw ti cu. An pastor pa cu to ko mer khi hmaichia nawn khin. Hakha kan i komh tuk mi si van ṭhat ah. Ka auh zia ka tuah nangmah bang na um ko mi zeitin dah nan bu cu cu khuakhang lo pi cu nan kal khawh ka ti. Pastor pa nih cun sut lai khot ṭha tak he aa hruk i ti nawn khan a han rem. Aw sia thawng na kan hal cu te in chim ko ning law kan Khrihfabu caan hi a ṭha rua tiah ka ruahmi ka chim ah hin pei EC nih hin ṭha lai lo te ko an thlir peng e. Si ko ne seh tha camcak ko ding ka ti le khua zong ka khang ve lem ti lo ti. Zei hlan nan tuah ne kan ti zeihmanh tuah lo bin kan to ko. Ka timi hna cu si kun hodah a zaw hodah a fa Hodah a cei? Nangmah pei nan cei cu. Nangmah pei nan cei cu. Hodah a hi ti ṭemṭumpi nan um hi BBC kan zeihmanh pei lo hrimhrim. Hell nan tlak cuahmah zong kan nih BBC cu thangṭhatnak hla kan rak sa kan i nuam tuk in nan nih tangka hna nan i pe lo thul. Palen hna nan suai lo thal, pastor pa hna holh kho lo lak nan tuah thal. Kan nih BBC kan zeihmanh pei lo kan nih cu kan tha nuam tuk ko nan dul hell tla te ko ka ti hna cu. Laibu hi zoh hmanh law a chim duhmi cu zei khi dah si ti cun ngaih nuam sawhsawh khi si loin biatak in kan leadership zong he kan kherhlai ngam taktak lo. Kan therhlai ngam taktak lo. Kan chim ngam taktak lo. Cucaah cun BBC cu kum hra kan tling i a dammi Khrihfabu nih kan tuah dingmi rian cu piang tein hruaitu vialte zong nih kan tlian i member vialte pastor vialte zong nih kan tlian i Khrihfabu a damtertu rian taktak kha a tak in kan ṭuan caan phan unau hna tak in kan ṭuan caan hau. Rang taktak in cu vialte cu Bible in ka chim tawnmi si caah khan ka van kal ta hman lai maw? Pastor vialte lakah pastor ṭhalo bik cu zei bantuk dah an si ti si ahcun people pleasing pastor, mi lungton aa timmi pastor an si. Kei hna cu nan ka theih ko i he hawikom he ka huam ngai ve. Kan member se an lung kan ton ko hna ti i tim ning la ti nan ka dawt lai ning hi cu mak kei hi cu dawt lo awk ṭha lo cu rawl rawl ka ko kan ti hna lai ko lo awk ṭha lo ka ral ka ei thluahmah ko lai ningzah zong ka mang lo chang ka fun piak ko kai na na fun la ka ral ka ei thluahmah ko la kan nin lian de do bo nan lawm ko lai cha minung cu kan do cu kan ton kai le chin chin pa le lili pa he a tong bik kan si cu keimah bo bo a hin cun mo hi ca I hawikomh i len i kai ṭhutṭi dirṭi hi minung saram hmanh in ton lengmang in daw mu. Tikah keimah ka caah khan kan Khrihfabu nunnak kong ah hin people pleasing pastor ka si sual si ahcun ka liang cungah hin zeidah khin si lai sual phorhnak tu ka ton lai si biaceih pei ka si lai cu. Cucaah cun pastor hna nih khua kan khan i kan ruah tikah nu le nau hna aho hmanh khi kan va inn sawhmi hna zong khi a um bal lai lo i kan duhmi cu biatak in kan Khrihfabu missional church timi biatak a dirpimi Khrihfabu tu si ko si ti khi si. Sihmanhsehlaw leadership an um ve mi cu zeimaw caan ah cun lungsau deuhnak khi a rak hau tawn. Caan hngah deuhnak cu a hau tawn. Sihmanhsehlaw kha mi mithmai zoh ruang i caan hngah hngah ai Khrihfabu biathihnak nak hin cun voikhat cu Rick Warren church ah hin fel taktak mi chungkhar pakhat hong phan e. Kan i lawm tuk. Atu zelo sungku te chungphun hen silai cu an nu he a pa he an nu pa farual bak i Khrihfabu a bochan mi kan i lawm tuk. Rick Warren nih cun kan i lawm tuk nain a ti. Khrihfabu khan experience ngei tuk men si cang caah khan kan bu i tuah an duhmi pawl a tam tuk i voikhat cu ka auh hna ti. Ka auh hna i kha nan nih chung hi Pathian nih thlua an chuah bak mi hna nan si. Cucaah cun nan zapi te san nan tlai dih. Sihmanhsehlaw nan santlaihnak le nan duhning hi Seattle Baptist Church nih Pathian bia kan pemh ning le kan kal lai kan ti ning he hin aa tlak lo caah hin nanmah zong nan re thei i nan chuah a ṭha hnga maw tiah thlacamnak ten ka va ti hna i an chuak e. Rick Warren hi hi tluk i Seattle Baptist Khrihfabu nganpi Bawipa nih thlua a ka chuahpiak tikah hin minung nih a leng in nan zoh tikah cun Rick Warren hi paza tuk mi huatu zong a ngei lo tiah nan ruah men lai nain hi tiang Khrihfabu Bawipa nih a kan dirhpinak ah hin keimah mui hmuh duh lak bak in kan bu na chuakmi minung 400 leng an si. A ka hua bangmi ka phungchim a ngai duh ti lomi hi an tam chinchin lai ee. Rick Warren nih timi cu sihmanhsehlaw kha vialte kha huatnak zeihmanh an cungah ka rak ngaih ruangah si loin a dammi Khrihfabu kan si khawhnak hnga ding ca biatak ah ka rak dir ca si ko ee. Lai pawl cu pastor zong kan kal sual ve nak cu ka hen kan bu nan um ah le isi biatak chim lo kan bu nan hmunh hna nak hei cawnpiak bantuk CEBC ummi pawl nih CEBC an hmunh hna nak mi e ummi mi e mah le bu cio kha member hmunh hna nak phun khin kan um e a hmaan bak lo hi pa hi cu tiah kan in theih ko hna zong hruaitu pawl kha nan taw kha kan in moi hna kan member in nan um phot thawh lawm nan thawh phot ahcun a za tiah ruatmi pastor hi kan tam tuk ruang han lai bu hi a dam kho lo dam kho lo Tutan BBC cu kum hra kan tin cang caah rawl hak ei tuah usih ti kha u le nau hna sawm kan duh hna. Rawl hak ei caan kan za. Zeicah Pathian nih thlua kan chuah i thil ti khawh dingmi thil ti khawh dingmi potential tam tuk Bawipa nih na kan pek ko. Caca dammi Khrihfabu si kha i zuam ko si ti kha leadership ah ka chim tawnmi kha bupi hi theih ve sual lo i hruaitu zong nan i thlen lengmang caah hin nanmah ruah ning pin kan member ECN pup te nan hong to sual lai ti keimah nih ka phan bik mi si EC na um cang hnu cu na mithmai le tlawmpal te cu zoh hau ve kan nin hro le zeisi na ung sual lai ti na zong cu kan phang pah sinain na ruah minung rom EC na hong to ahcun kan lungchung tein Khrihfabu target ah a si lo hi ta chim hi ti hin kan zaang zong khin na fak ve cu cu can na theih cia hau BBC tar khin na theih cia hau. Okay, vision. Khrihfabu i a vision hi minung tampi nih cun Khrihfabu hmailei ṭhatnak ding cang khua ṭha ṭha kan ruah hau ti hi kan i cawnpiakmi sinain a dammi Khrihfabu nih hin Khrihfabu nunnak kong caah khua ṭha ṭha pakhat hmanh ruah hau lo. Zeicah Bawipa nih a ruah ciami a si. Cucaah cu zeidah si? Hi Khrihfabu hi kanmah derhmi si maw? Si lo, Pathian nih derhmi si. Khrihfabu ho ta dah si? Jesuh Khrih ta si. Cu dek ka chim ṭheumi cu leadership zong ka chim ṭheumi cu taisan na rian i ṭuan riangmang i Lai thil zuar hnga maw? Laimi nih cun nan zuar kho men ngah lo. Zeiruang ah taisan khi Lai thil tahnak company an sermi si lo cu ta. Na thawh riangmang i taichan company khin va kal law thiam phei fung va ken law thiam va tak tu an in phuak ko lai. Cu ve bantuk in Amazon na ṭuan riangmang sa tha ngah ve lo. Kan i Laimi sui tin kan si tawn ti cu Amazon ah satha kan tim tawn cu. Khrihfabu ah hin pastor i ṭuan riangmang i hruaitu i ṭuan riangmang i member Member lak riangmang i Khrihfabu kha mah dih mah duh ning rumro in vui phan i mah duh ning rumro in hruai nga lo. Khrihfabu hi kan herhmi cu Bawipa nih ṭuan ding ah a derhmi te khi um kho. Cucu zeidah dah der? Thlarau tlau chanchuah ding ah derhmi te si. Khal timi pa nih timi cu vawlei cungah hin company tampi a um ko hi. Tahchunhnak ah Walmart ah santah kan piah lai ti an rak sizung hna lio kai an rak ka sizung ve. Walmart ah na member tampi an ṭuan caah sia thong santah kan piah hau ti si. Walmart company aa thlen si ahcun vawleicung company aa thleng dih ko lai. Zei ruangah vawleicung ah member tambik ngeimi cu UNO si, a pahnihnak ah Walmart si an ti cu. Vawleicung ah company tampi um, rel cawk lo um. Sihmanhsehlaw khal nih timi cu vawleicung ah zungzal hell a tla hnga dingmi chanchuahnak ding caah Pathian nih a dermi company cu pakhat te lawng me. Cucu Khrihfabu a si. Cu thlarau tlau chanchuah dingah Khrihfa dirhmi Khrihfabu nih thlarau chanchuahnak rian a ṭuan ve hoi lo i luhmuh zi ṭuan ve ṭhan ahcun zia cu Khrihfabu cu hauh ṭung lo. Company dang he pei aa kha ko cu. Mi bawmh zu an no nin tuah khawh tu. Mi bawmh. Inn sak bo dah nen sak khawh tu. Si ko lo maw? Khual tlawn kan mah nan tlawng khawh deuh. I nom capo saih thiam min tam tuk. Kan ngakchia pawl hoi na cu khi balipi ti ma si keimah bantuk hi si ko. Ngakchia nih an ka fanu hoi na cu amang zong balipi ti rua ka ti. Capo saih an thiam tuk. Kan ni seh tiah cun nih thiam men tuk. Khrihfabu hi kha vialte tuah ṭhan ding a Bawipa nih a dermi si loin thlarau zungzal hell a tla hngami thlarau chanchuah dingah company pakhat te lawnglawng Bawipa nih a derh i cucu hi Bethel Baptist Church a si u le nau hna. Cucaah cun Bethel Baptist Church in hruaitu kan ṭuan si zongah member nan lak si zongah nanmah duhmi kanmah duhmi an kan tuahpiak lai tiah i ruah hrimhrim hlah u. Thlarau chanchuahnak rian ah Bethel member vialte kan ṭangṭi lai i thlarau tlau kan khamh lai ti tu kha member hong la deuh u ti zong kha hi hmun in chim ṭhan ka duh ko. Cucaah cu vision cu zeidah si? Hell a tla hnga dingmi chanchuah ding si mah thai. Cucaah cun Bonhoeffer nih timi cu kan hnulei leadership orientation ka chimmi si. Bonhoeffer cu Pathian biatak caah thih tiang te thong a tlami pa si. Bonhoeffer nih tuk a timi cu Khrihfabu caah vision tam tuk a ngeimi hruaitu cu Pathian nih a huat hna. Vision tam tuk ngeimi Pathian nih a huat hna. Cucaah cun Pathian ta siter Khrihfabu a theimi nih cun a rian cu zei si Khrihfabu ca i vision ṭha ṭha va tuah kha si loin Jesuh nih Khrihfabu a dirh lio ah zeidah a vision si ti fian i zuam tu kha Khrihfabu i hruaitu a rian cu si deuh ee. Kei hna nih hin kan bu caah hin ca zong zeimawzat ka cawn ve caah hin kan bu caah vision zeimawzat zong ka ngei kho ve men ko cu. Sihmanhsehlaw Khrihfabu hruainak caah hin Bawipa nih zathawng cin vision kha har lo Jesuh nih vision a chiah ciami si. Zathawng cin nih harmi cu Jesuh nih BBC a derh lio hin zei rian dah ṭuan dingah a derh ti hngalh khawh hei zuam lawng khi ka rian si. Keimah nih kan bu caah vision thar ka ser kho lo. Cucaah Bawipa nih thisen in a ser ciami si. Cucu kan palh lo le kan i zuam cio hau. Hi Joe timi pa nih a piahtanami cu ti vawleicung Khrihfabu lakah tlawmte lawng le zumtu zong ah tlawmte lawng nih hin thlarau lei i hlawhtlinnak taktak Khrihfabu i hlawhtlinnak hi zeidah a si tiah hal ah khin mi tlawmte lawng nih an hngalh ee. Tahchunhnak ah BBC hi kum hra chung kan hlawhtling maw tiah i hal u sila a phunphun in nan leh cio ko lai. Zeitindah nan leh lai tiah cun nan ruah ning cio nan leh lai. Bible biatak in a letmi hi tlawmte lawng an um lai he. In ruat hmanh usih. BBC kum hra chung kan hlawhtlinnak ka tiah kan ruah laimi cu member kan karh tampi. Cun biatak lei zong kan ṭhang ngai kan mino pawl zong he hlan ahcun he bawlung chuihmi pawl tu cu Bible study an tuah cang. Lamkip in kan ṭhang. Kan Lai angki zong he yong aa dawh chin thluahmah ko. Tumbik pa zong he a phak ka phak mi ang ka ki si ti lo tu he a sah ṭha tuk cang. Phak ka ka cu hmul ngei nawn. Kevin pa ta ka rak hlan tawn mi phun te ka rak hruk ko. Kan angki ṭha chin thluahmah inn kan ngei dih. Kan Khrihfabu inn zong biakinn pi kan pay off to 10 million biakinn sak ka than kan thawk. Sushi tuah mi nan tampi cang. Khuasak nak kong ah kan buai ti lo. Angun te pawl he ka mino kan tampi degree in la. Kan ṭhangcho, kan hlawhtling tiah. Minung tahnak in kan tah khawh. Bawipa tahnak cun kum hra chungah BBC hlawhtling maw tiah kan tahnak cu thlarau pa zeizat dah biakinn ah nan phakpi ti khi si. Zum lo tu pa zeizat dah BBC um ruangah zum tu ah chuah ti khi u le nau hna a kan tahnak khi si ko. Zeitluk in dah kan music ṭhat le kan song system ṭhat hi Bawipa nih a kan tahnak si lo. Jesuh te le bang cu solfa zong an cawng bal lo pi. Jesuh hrim hi do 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 re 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 te bal bak lo. Zultu hlan rem ti zong kan theih bal lo. Acting an piah ti hrim cu um men um bak lo. Lo ai. Mah tikah cu hei tuak lo mino pawl cu ka chim tawn hna cu. Ei tuak man aw. Sinclair nih timi cu Khrihfabu ah hin zumlotu nih an tuah khawhmi tuam lengmang ve hlah u ti cu. Khrihfabu kan tuahmi vialte hi zumlotu nih fawi tuk kan tuah khawh dingmi lawngte dawh u le nau hna kan tuah cu. Acting piah tiah cun ka dawh le hna mirang tlu awk an ṭha lo. An thiam. Hlasak ti zong ah hin an aw ther tuk he mak. Kan nu le zong kan chim hna kha. Hakha capo in ka chimmi lakah kan i chuak bikmi cu UNDP nu kha Mabawipa te khua phan an ti. Mabawipa te khua kan nubu pawl hla an rak cawng i mah lak hin ahodah aw ṭha bik tiah van hal hna i keimah wa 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 tiah an aw an dihlak ther taktak in keimah ah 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 an ti an ti cu. Laimi pawl kan aw ṭha ngai rua kan timi hi American homeless tuk hman kan si lo. Kan hnulei New York ah homeless pawl nih hla an sak ciammam i kan bu lut hna selaw worship training an pek hrimhrim lai ti kha an hei thiam ne khia ning an thiam. Biakku hna hi hlasak kan rak cawnpiak. Aw ther dok kum khat chung kan thlauh cu. Biakku na aw ther tuk mi hi na aw chiatter tu si na ralring lai kan ti. Zaangfak na zuam tuk nang thi deng ma. Hlasak ding a fawi ti lo. Cu tikah kan ṭhang kan timi vialte phunphun ah kan ṭhangmi kan lo ko nain thlarau lei i biatak ah BBC an ṭhang maw timi cu le nau hna thlarau tlau pa zeizat dah an chanchuah ti khi si ko. Kan chanchuah lo ahcun um lo ṭhiamṭhiam si. Um lo ṭhiamṭhiam si. Cucaah cun mission statement cu zeidah si? BBC kan rian cu thlarau tlau chanchuahnak rian hi zeitindah kan ṭuan lai ti i ceih te lawng khi si. Kan ṭuan lai maw ṭuan lai lo ti ceih nga lo. Cucaah cun kan hmailei zong hruaitu thar nan um te lai. BBC hruaitu nan ṭuan tikah hin BBC ah zeidah kan tuah lai ti phunphai ah buai ding si lo. Pathian nih a fialmi rian hi zeitindah kan ṭuan lai ti lawng kan buai lai. Laibu ka phak tawk ah ka ngaihchiatnak cu hei tuak ula. Khrihfabu ah zeidah kan tuah lai ti an i al a donghnak an i si. Buan kuai pakhat pa hoi na cu bukuai ding ah khan a voi tam tuk cang lai. A fanu le nih an duh ti lo, an vote cu. Ka pa, democracy ram kan phan, nangmah voi hnih kan in zul cang, na luan tuk cang, atu cu na duh paoh in na kan pempi kho ti lo, kan vote lai. Fanu pahnih, fapa pakhat, an nupi pali an si, mah he panga an vote ciammam cu sung. Lai cu bu chuah le chuah lo hna do vote hau chong cu tu hi. Ya kan i then lengmang ti sian cun Khrihfabu a rian pei kan fian lo cu. Pastor pakhat hong chuah zong zei sai hlah. Pastor pa kha hong chuak an ka phuak sual lai ti phan e. Party ngeih phun i la. Ani khi ai kom deuh phun, ani khi va kom deuh phun, ani hi meeting a holh kho deuh, hi pa kan kom sia ka dirhmun in hun lai ti phun non. Cu tikah phungchim ti zong ah khan mipi lornak rum ro hei chim phun i lak. Meeting zong ah zia ṭhatter ngai, kep hna tu lek i si dai te mi zei kong chim lo phun. La nau hna, Lai Khrihfabu hi cancer zawtnak a ngeimi bantuk kan si tu le. Cucaah cun kan kherhlai taktak lo i a cancer ma hi operation a tuah ngam tuk taktak kan um lo si ahcun cancer hi cumpi bantuk hatiu hatiu kan ti bantuk te si ko la na thi lai u le nau na thi lai. Ai nai ka ruahmi cu Manipur pawl i ral an ton lio ah ka ruahmi cu Nehemiah bak cu si cu. Tuchun zong cu kong bak cu ka chim lai ka ti nain kan mission consultation ruang ka let si. Hei tu ko lo ka ruahmi cu Nehemiah chungah timi cu Israel miphun cu nihin siamang e kan cawnpiakmi kha cu Abraham mangin vawlei cung mi vialte ca i thluachuah pe dingmi miphun an si cu. Thluachuah phortu dingmi miphun an sinak kha an phorh khawh lo tikah, Pathian nawl kha an ngaih lo tikah sualnak tu an khat, Pathian tu khan ralchan i dakaw salla tanter peng hna cu, tanter peng hna seh, sau tuk an tang. Cu tikah ka ruahmi cu Lairam a ummi le mi nawng hlai sal i tan ni, Naka a ummi le Meitei pawl sal i ta ni, Bawm a ummi le Muslim pawl sal ta ni, Mizoram um mi le kala pawl ning hong di ti holh ngam lo ti um. Chin cithlak vialte hi Bawipa nih vawlei cung khuazakip ah cithlah dingin a kan fialmi rian kan ṭuan lo ruang hna ah hin Bawipa nih a kan auhmi sual hnga maw ti kei ka ruat si u le nau hna. Midang ca thluachuah si ding dawh kan fial cu. Mah ca cun big picture an ti Mirang nih cun khua kan ruah tikhin kau deuh pin Pathian khuaruah dan in khin Bible nih kan miphun a hmuh ning khin khua kan ruah khi hau le nau hna. Tahchunhnak ah zultu le 12 le Jesuh Khrih cu kar an hlang i rili cungah thlilen nih a thawh hnawh tik hna ahcun an lawng kha a den hna i zultu 12 caah problem bikmi cu thlichia le tilet si. Pathian plan cu thlichia le tilet hi a sunparnak ca hman ding ka rak si. Cucu Jesuh lawng nih peng. Pakhat pa cu mitcaw, vawlei cung tuaktan dah can sual ruang ah si lai ti phun khin an ruah. Hi ho ruang ah dah mitcaw te tiah Jesuh khan hal. Pathian nih cun big picture rak ngei kha pa mitcawtnak kong ah khan minung mit level in ho dah sual ruang ah ho amah sual ruang ah maw mitcaw hnga ti luklak kha rak si lo. Kha mitcawtnak kha big picture in cun Pathian ca cu rak si Pathian sunparnak ca si u le nau hna. Cucaah cun nihin ni Laimi nih kan tonmi piahtana vialte Bawm ah kan miphun hawi nih an tonmi, Meitei ram ah kan miphun hawi nih an tonmi, Mizoram ah um thiam loin an ummi vialte hna hi u le nau hna, Chin cithlah vialte ral kut chungah kan ummi te hna hi Bawipa nih big picture ah a rian a kan fialmi kan tlolh hna ruangah a si sual hnga maw ruat. Israel miphun pawl cu Pathian nih khuazakip ah theitlai tlai ding a tlahmi hna cu si lo anmah le anmah an i hua. Anmah le anmah an i do. Pakhat le pakhat an i rem lo. An i engtai. Anmah zawn lawng an ruat. Pathian nak an thil dang an duh deuh. An Jerusalem vanpang ah tlu timi khi ngaingai cun nifatin te an nunnak i thlarau lei vanpang tluk mi to si ko cu. Nihin ni ah zong hmanh Khrihfabu kip leader Lai Khrihfabu vialte tlawng mu si ai tlawn a nuammi bu hrimhrim hi u le nau hna. Hi, hi vialte ka tlawn chung hin live in rak zoh cio ko lai ka tlawn mi vialte zong nih mu tlawn thanuam ding mi bu pei kham kan um lo cu. Thawngpang van hal ka thum hal la hin zeitluk in dah a zaw mi bu kan si kan theih tu. Inn chung hurkhar kip va len ah u le nau hna thlarau lei kan zaw dih. Nu le va hmanh lunglawm tein khua khang kho lomi chungkhar kan tam tuk si. U le nau hna innchungkhar ruat hmanh u fanu ṭha ṭha fapa ṭha ṭha hna nihin lei nihin kan Laimi innchungkhar khar ah kan thlarau vanpang a cim si. Ruat hmanh u kan miphun vanpang a cim. Bawipa nih big picture a kan hmuhpiakmi cu um ko lai. Thil ngan a kan hmuhpiakmi cu um ko lai. Cucaah cun Nehemiah nun in van kir ta ṭhan ning law hi khua kan ruah fatin te hi keimah he kaa sain lo ti si loin Laimi na si caah hin khup bil in Bawipa sin na kal ve ding cu biapi bak. Atu tiang ka phaknak ah voikhat ka chim bal zong cu ka thei lo maw? Marshall Thawng ah ka kal le a min pin hei chim ko ning law Reverend Thawng Kam Khrihfabu si. Ka kal le cawnpiak cun ka va kal cu. Ma in khan Chia Thawng nazi zei si 12 in pakhat kar hi kan i din hnga maw ka ti. Kan i din hau lai ti. A si tak e nanmah nih schedule nan suai ning in khan kan i din ko lai cu. Kei din sawsawh ka ruat cu. Mah tik cun din sawsawh si lai lo e nangmah nih na kan hruai lai a ti. Zei kong dah si ka ti. Thla kan cam lai. Marshall Thawng Chin Baptist Church cu ana an ting ni thawk in khan kan miphun zah thla kan cam hau ko an ti. Chun 12 in pakhat kar he ni fatin tein hin ni tiang an cam he an timi cu kan ram aa thlen hnan lo thla kan cam lai. Kan miphun hi Bawipa Bawipa nih a kan tinhpiakmi hmual ngei taktakmi miphun kan si khawh nak nga hin ca hin Bawipa nih phunphun a kan cawnpiak si. Bawipa nih phunphun a kan cawnpiak. Kha biatak kha kan pemh tikah hmual ngei tein a kan man. Cucaah cun van Jerusalem vanpang a tluk lio ah Nehemiah nih Bawipa sinah khupbil in rawl ul in thla a cam i a thangṭhat bantukin khan Lai Khrihfabu vialte hi lunghahnak thinlung kan ngeihmi hruaitu nih porhlawt ruamkainak thinlung kan ngeih i keimah hi ka ṭha bik rua tiah kan i ruahmi vialte hi u le nau hna zeite an khi rak si lo zeite hmanh rak si lo Bawipa hmai i ṭhumh i Bawipa hmai i kun caan a za ko. Cucaah cun lan ning law ka caan sau i cucaah cun a dammi Khrihfabu nih cun hram pathum cungah fek tein nan dir. Pakhatnak ah nawlbia ngan, Pathian kha thinlung dihlak, ruahnak dihlak, nunnak an dawt dihlak an dawt i innpa ṭha tein an dawt. Pahnihnak ah Khrih nawl an zul bak, khuazakip ah an kal, thawngṭha an chim, zultu an ser, tipil an pe. Pathumnak ah prime mandate of the pastor an ti i Efesa 4 11 12 pastor, prophet Pathian nih rang phunphun a pek hna nak cu BBC bantuk an member vialte kha to equip the saints for the service of the Lord. Pathian ca i a nungmi an si khawh nakhnga ding ca i cawnpiak dingah Bawipa nih a pekmi hna si. A dammi Khrihfabu nih cun phungchim pa lawng kha pulpit cung in au lengmang si loin pulpit phungchim pa nih khan an member vialte kha Pathian ca rianṭuantu i sertu khi a dammi Khrihfabu nih an i hmaithlakmi a si. Cucaah cun u le nau hna ka lan lai i kha vialte kha chim ciami kha van cover lai van lanh ka duhmi cu zingka zong ka chimmi kan bu ah cun vei tam tuk hi ka chim cang nolh ṭhan ka duhmi cu Khrihfabu a dammi nih cun action verb panga kan fial i kal u chim u thawngṭha hi zultu ser u law tipil pe hna u law kan cawnpiakmi ka nawl hi an ngaih khawh nakhnga i cawnpiak ve u ti si. Khrihfabu rian khi khi panga pin ah zeihmanh um lo, zeihmanh um lo. Cu tikah Dying Church timi cauk ṭial pa nih timi cu Khrihfabu nih hin Bawipa nih a fial taktakmi action verb panga hi ṭuan loin anmah nih an ruah ning tu an bu an hruai caah hin biakinn ṭhaṭha an sa nain an thih ṭhan lengmang nak hi si ee kan lan hna lai. Cacun kan nunnak han a biapi tukmi kan Khrihfabu cahan a biapi tukmi cu zultu taktak an chuah khawh nakhnga ah kan tangka kan hmang maw, kan leadership nih hin zultu ṭha taktak kan chuah khawh nakhnga hi kan focus maw, hruaitu vialte kan rethei kan timi hi zultu chuah khawhnak program ah a si taktak maw, a herh lomi luklak ah khan nakin i al peng ko. Tahchunhnak ah biahlei van chim ta ṭhan ding law voikhat cu Khrihfabu pakhat ka phan i innka luhnak kampi ah khin bawlung pakhat na an ngahmi pi khi thlalang hrai bak an rak chiah cu ka lu ka cun kanmah bu zong khan rak ngah bal ve tik kan ni kan chiah lo tikah khan mah cu ka capo ko hna cu phung ka chim pa hin Laibu cu hika hin bawlung pakhat nak nan ngah roi Laibu tham cu bawlung sil an ngah te hna hin pei khoika dah kan chiah lai te upa nih an ceih i bu an kuai tawn cu nan nih ka hin nan chiah khawh i ka lawm tuk ka ti hna cu an nih an rak kuai deng taktak ko hem cu cu kan rak thei bak lo lungthiang te si. Mah khan kan ṭin ciammam cu secretary pa inn ah ka tlung. Sia thawng zei kan ti hnga thaizing na phungchim na remh hau ti si. Zeidah mah kha bawlung pakhat na an ngah lio ah khan pei khoika dah a sil hi kan chiah lai tiah meeting kan ceih ciammam kan na si bu kan kuai dengmang in nihin ti na chim tikah khan secretary pa bak nih a chim te an ruah lai thaizing ah ka chim lo timi na chim hau ti si. Hei tuah ko Laibu cu bawlung pakhat nak nga i khoika dah sil kan chiah lai ti te hna luklak ah buai huam mi kan si cu thawng thakarnak kan buai lo cu la nau na a cu sil cu nan duh chiah khi sil ke cu thaizing ah Samuel pa kan i thaw lai khi trophy kan nan ser piak hna lai inn khat cio bak pakhat kip tu kan in kuat kho hna cu a khi ruang khin bu kuai herh lo cu lo ma mah cun pakhat hna bu cu pulpit a yong zei yong dah kan tuah lai tian na si hoi. Kan bu hi sen hi mu kai biak an sak thar kan sak mi ka phan mi pakhat cu sia bik le van hmun pa hna carpet zong an si sual le ti ka phang ngai cu sia bik he zin non mi su a kai cu balu ka du ai ti phun non in mu van hmun pa he paral tha su ka sen tha lai carpet zong kong ta na bu ai sik ding si lo a thiam mi pa huam mi pa ne zei zong a va thu pau zong ah kha carpet ran le na ni khan thlarau tlau tlai lo cu a huam mi pa nih nan dum bo va phah ko a zei hmanh poi lo amah belte cu carpet phahnak i tangka nan hman dih i thlarau tlau tlaihnak pia khat hmanh nan sian ti lo si ahcun cu hruaitu cu hruaitu ṭhalo na si cang cu. Sik a hau cangmi na si hnga, sik a hau cangmi kan si hnga. Cucaah cun Jesuh Khrih rian taktak hi tihin keimah le keimah question ka hal tawnmi cu Khalvia hi si. Khrihfabu i nan program vialte hin nunnak pek phu ko tiah na ruahmi pakhat in na chim kho lai maw? Commitment ah nan i pek cu hmaan, praise and worship kan tuah hmaan, pum kan i pe hmaan, sihmanhsehlaw zumtu nih nunnak pek hnawh phumi cu Khrih le a Khrihfabu ca lawnglawng si. Nan bu ah hin nunnak pek hnawh a phu taktakmi rian pakhat hmanh nan ṭuan lo si ahcun cu bu cu amah lungtho tein amah ca cawlmi bu khi si ko. PBC program ah hin unau hna nunnak pek ah phu ko lai tiah kan tuah kan ruahmi program um lo sual si cun a dam lomi kan si. Do what Jesus do. Jesuh nih a tuahmi te hi tuah ve ko si. What would Jesus do? Sikun ah Jesuh Khrih cu BBC an senior pastor ṭuan seh law, youth pastor ṭuan seh law, church chairman ṭuan seh law, nubu upa ṭuan seh law, men ministry upa ṭuan seh law, Jesuh Khrih nih zeidah tuah hnga? Leadership a ka chim thawn mi cu fangṭhuam khawl lai maw? Khawl men lai lo ee. Sa that lai maw? That men lai lo ee. Sia thawng aa pawl herh mi lawng te si mission ṭuannak ah herh cu herh ko ee. Sihmanhsehlaw nun hnawh chan si maw si lo? Fangṭhuam nan kholh lo zong kan bu thi bak lai lo cu. Cu tikah nubu fangṭhuam kholh ngol lo ti cu si hrimhrim lo. Hi nak i a biapi deuhmi Jesuh hi nubu chairman ṭuan si law fangṭhuam khawl lo zeidah tuah lai? Khrih zultu ṭha chuahnak hnga ding ca cawl ko lai. Mino upa pawl he atu patum cu hopa te dah kan au cu ha patum te te ko ning maw kei cu thikhat nawn si ka ka ngaithiam ko patum te chan pawl fan kawl Jeremiah pa na kan ruah pi po po cun satha sa caw zeizat an thah lai timi hi thlacam cia kan hau BBC ka dum ruang han kum khan an caw thum po ne hin bawipa hin a kut chung ka luatter ko te thla an cam zei kum sia tawng ko sia te kan that Mah cu American ṭhang pawl mumuku te pawl kha an hon i ṭhial le ṭukmaṭak te khin han thlen. Atu pawl hi cu kuki zuar deuh kha an ṭang cang i fan nih zeiti ngai kan va kawl lo zong Khrihfabu he zei ngai pi kha a thleng lem lo cu. Sihmanhsehlaw zeidah herh deuh ti si ahcun youth ministry aa tinhmi cu kan mino vialte youth ṭha na chuak hnga dingmi si ko. Cucu kan tlolh sual si ahcun hruaitu ṭhalo. Jesuh Khrih cu phung a chim i Zakia kha piangthar i Thlualam pa nih cun Zakia kha piangthar i thingkung ah chungah kai ti kha aa palh sual a ka ti. Evangelist pa nih khan Zakia kha Peter kha hong kai i a kai hnu ka lungfiang ko Peter tum Zakia kai seh tiah a ti ti. Jesuh cu minung thong tampi sinah phung a chim i Zakia nih Pathian dawtnak thei ding ti a hngalh tikah hin minung thong tampi kha kaltak hna dakaw Zakia inn ah riah cu. Jesuh caan atu bantuk in tom tahlot pi pumh hi biapi tuk lo le nau hna amah a zultu taktak a chuah hnga nak ding ca i caan pek tu khi Bawipa nih biapi deuh a chia si. Ti i hong teng sawsawh i pumh thar nuam ngai si zeitluk pian thar lo zong angki dawh dawh hi i hmu i mer zuai in mawl kal to lo cu ka dol na hmai hmai zar hrawng ah cun hmai thla cu mino nih ka hin ice cream dawr zong ong hna sul tha lai dah ka ti. Lo mei a nuam ko. Sihmanhsehlaw zultu kan ser lo si cun kan Khrihfabu zong hi zei ngai te cu kan si bal lai lo. 10 million biakinn kan ngeih zongah zei ngai chuak lai lo kanmah ning kil te kan si ko. Doctor Chan Thawng Lian nih anih cu capo chim ko thiam ko a ka timi cu PhD ka van ngah bak khan kan Khrihfa upa pawl kha kha PhD ka ngah cang e ka lah kha nan kaih la maw tiah ka hal hna ti. Laikhal Khrihfa pa nih ai kan in kaih la lo kan in zuh la na phungchim hi ka ngai tawn le kan rak in lak ka kha ṭha deuh PhD na si hnu a theih kan thei kho ti lo phuak hmanh kan in duh a ti e. Khrihfabu hi PhD ni hra zong le damter lo cu le nau hna biakinn 10 million man biakinn zong le damter lo a ṭuan dingmi rian te a ṭuan khin ko dam cu cu a dam tikah cun biakinn ṭha ṭha zong khi a ngei cu Ko thlarau tlau tampi zong a chanchuah. Biakinn versus thlarau tlau tlaih ti seh law Pathian nih cun thlarau tlau tlaih kha duh deuh seh. Cucaah cun values kan bu i kan values taktak kan chiahmi member zong nih BBC nan i tel tikah zeidah biapi bik ah nan chiah ding leader kan ṭuan tikah zeidah biapi bik kan chiah ding Jesuh nih biapi a chiahmi kha biapi ah chiah ve bak ding si cucu zultu tampi chuahter kha si zultu tampi chuahter cu zultu hna cu zeitindah an si David Plus nih ṭialmi ṭha tuk ka timi cu pakhatnak ah zultu nih cun zeizong vialte kaltak Jesuh an zul ngam bak pahnihnak ah zeizong vialte nak Jesuh an dawt deuh bak cun pathumnak ah Jesuh an zulh hlan in hin Jesuh ka zulh sual si cun zeizong vialte kaltak hau te lai ti kha a man kha fiang ten an hngalh i Jesuh nawlbia kha an zul bak cucu khuazakip ah kal law thawngṭha chim mi vialte kha zultu ah ser hna law tipil pe hna ti kha an i nunpi bak e cu cu pinah zultu taktak nih cun minung hi an dawt tuk hna an dawt hna zong hi minung dawtnak si lo a thlarau hi hell a tla sual lai ti i siaherh tu khi si e cucu zultu hna nun si cu bantuk zultu chuak ding cu Bawipa nih kan Khrihfabu hi a duhmi si. Zultu a sermi Khrihfabu cu an leader pawl hrimhrim an pastor thok in an chairman thok in an zapi tein an fianmi cu anmah kha zultu ṭha si ding kha a si. Cuticun zultu kha an ser kho tawn. Cucaah cun hi kan chim peng mineu ministry kan tuahnak zongah Khrihfabu papoh hi hram cungah an dir ding duh a duh lo dir haumi hihi the practice of the early Christian an ti. Ral lakah zeitindah Khrihfabu an nun an karh an tuah pengmi thil te um cucu biatak an i cawnpiak peng. Thla an camṭi lengmang. Pakhat le pakhat zeitin kan i dawt khawh lai tiah tim ciammam te nan i tim. Tu kan bu zong hi khua 50 lengpi kan um ṭi tikah nanmah khua rumro cun aa daw cia nan si cu lai le aa hngal cia nan si. Aw BBC um ṭi pei kan si cu ni Kawl pawl hi ka va leng hna lai khua dang pawl ka va leng hna lai te tim ciammam te naa tim lo si ahcun nanmah rual peng khan nan i tong ko lai. Khrihfabu dammi ahcun tim ciammam tein dawtnak an ser i thangṭhat ṭi lengmang i thlarau tlau an kawl ṭi lengmang e. Cucaah cun Khrihfabu ah hin zum lotu nih tuah khawh lo dingmi a simi thawngṭha chimnak, zultu sernak, thlacamnak, rawl ulhnak te hna tu ah hin u le nau hna kan ṭhawn ding khi a rak si ko i zum lotu hna nih an tuah khawh ve dingmi thil paoh hi hrawh deuh ding khi a rak si ko. A tam sual si ahcun bialo a si hnga. Cucaah cun Khrihfabu nih hin thei ṭha Mahthai hlei pasarih hlei sarih a dammi Khrihfabu nih cun a thei ṭha a tlai e ti si kun ah a dammi Khrihfabu nih a tlai dingmi thei thla cu dah si kun kan ti si ahcun zultu tampi hon chuahpi kha a thei tlai cu a si ko hnga. Cucu caan kan neih ti lo caah Khrihfabu a ṭhawng maw a der maw ti hi company zong hi SWOT theory an ti i zeidah kan lawh timi tahnak si. Pakhatnak ah strength an ti i S cu kan ṭhawnnak zeidah si. Tahchunhnak ah BBC hna cu chungtel kan tam cu. Pumpek ahcun Laibu cu BBC cu kan za bak. Khrihfa upa zong hi chim thiam si lo, nubu pa zong hi Laibu ka phak tawk ah kan bu tluk ah khumet mi cu tu tiang cu ka hmu bak hna lo piang te ka chim ngam. Kan za bak. Mino lo bang cu number 2 an si lo hmanh ah one an si lo hmanh ah one minus one hrawng hrang te kan si lai. An fel bak. Kan i pumpe bak. Thawhlawm zong hi tho kho ding kan si. Tahchunhnak ah minung 400 kan i pum peng cu mu. Fang nga ceu tho cu 2000 peng tla ding si cu. Sia bik zeizat dah tlak tawn cu ka thei lo ti. Thawhlawm tampi tho kho dingmi kan si. Midang bawm kho tuk dingmi bu kan si cu kan bu hi Pathian ṭha. Kan dernak cu dah si kan ti si ahcun Laibu paohpaoh dernak kan i tel ve mi cu biatak cawnpiaknak tlawm tuk. Kan bu ah biatak kan i cawnpiak taktak lo kan bu hi. Zingka siamang i minute 15 te Bible study a tuahmi hi kan bu thok sin in kan tuahmi si. Zeicahdah kan tuah ti si cun Bible cawnpiaknak ngaih nan huam lo tuk tikah khan zingka pumte tal ah kan tenh lo cu si kho lai lo ti ningzah pheng kan tenhmi te khi do si cu. Kei cu a hong thawh bang ka ningzak si. Siamang a kan cawnpiak chung vialte hmanh a hmai ka khap lo. Mah tluk hin maw la BBC Pathian bia kan rak duh lo. Zia pum chung te ah minute 15 te ma cawnpiak kan hau hi. Nu le vialte pa le vialte zia chungkhar biatak hruai hnga ding mi nih a cawn a duh in kan duh lo. Ka lo mei. Aka kan weakness bak si. Thawngṭha karhnak rian hi kan au lo ngai ve. Zultu zong kan ser lo ngai ve. Thlacamnak zong a der ngai ve mi bu kan si BBC hi. Cun hawikomhnak zong hi intentionally in tuah pawl kan si nain tuah lo pawl kan tel ve ṭhiamṭhiam. Mission rian zong ah nan ṭhawng maw ti cun kan ṭhawng bak lo hi u le nau hna BBC hi. Kan ṭhawng bak lo hi. Kan dernak lei ah maw. Sikun opportunity zeidah kan nei? Kan tuah khawhmi zeidah si? Thawngṭha tam deuh kan chim kho ko BBC hi. Thla cam kho dingmi nu le pa hi porhlawtnak ca si lo chinchin nu kong he phak na pa BBC biakinn hi chinchin nu um hlah seh law mithla he bak zung ka kai ah kan i tong lai ta ka ti tawn cu. Nolen Monday in Sunday tiang kan bu ah hin chinchin nu le mithla lawng to um cu si ding si lo ti kha ka chim ṭheu mi si. Chim duhmi cu chinchin nu bantuk thlacam khomi kan bu chungah nan tampi. Cat lo in thlacam khomi bu kan si ko. Mi bawmhnak rian ṭuan kho dingmi minung kan tam tuk. Mission tampi ṭuan kho dingmi kan si. Nizan zong ka chim cu one mission pawl kan i tong. Patung 10 hrawng kha thla an rak cam. Khoika dah nan kal ka ti. Siathawng Ukraine in mission kan rak tlung an ti. Ukraine cu zeidah nan va tuah? Pastor man nan si si hlah. Main ministry kan si an ti. Ukraine cu zeidah nan tuah? Harnak tongmi pawl kha international nih an bawmh hna i a ei dingmi hna hmun phak kho lo caah khan kannih nih nesat in khan a harnak tongmi hna ca tiang khi ṭhek ṭhak kan mong ko cu ta. Kan bu ṭhak mong kan thiam ding he ko. Bawi cung pa le bang he cu vei takhat a pahnih mong kho lai he. Tutu si an ṭhak hai ṭhan ning. Cu i ding di kalnak rum mong mi ṭha lo cu. Zu ka ring mi har bawmhnak hna man ding si cu. Ṭhak mong in mi bawm kho dingmi kan tam tuk ko le nau hna. BBC hi mi sawsawh kan si lo. Rian ṭuan kho tuk dingmi Khrihfabu kan si. Sikun ah kan ca zeidah ṭihnung? Ṭhi mu. Threat ṭihnung bikmi cu biatak ah kan dir lo cun BBC ca ṭihnung tuk. Ka lo mai. Lenglei rumro kan cuan hi. Lenglei cuan lo in kanmah ca rumro inward focus church kan si cun kan thi zokzok lai. Nawl bia ngan, Pathian rian lian ngan, Bawipa na kan fial taktak mi kha zei kan rel lo i leader pawl zong nih pastor pawl zong nih lahkhah einak men fang cun mah le lu hmu zi rawh lonak fang kan kal sual si cun kan thi ṭhiamṭhiam ko. Cucu kan ca ṭihnung tukmi pawl an si. Khrihfabu nih a nunnak a ṭuan dingmi rian ṭuan loin amah nih ṭha ruat a ruahmi a ṭuan sual si cun kan ca ṭihnung taktak mi si. Cucaah cun mitlaitu dingah Bawipa nih a sermi Khrihfabu BBC kan si u le nau hna philh hna hlah u selaw. Problem cu ka biahram thok i ngasionak kong cawnnak ding caah 10 million biakinn 10 million din kan sak sual i ngasio kan i thawh lo sual si ahcun cu bu cu a dam lomi bu kan si ko lai. Ca cun tu chun hi sau nawn ten thapek kan duhmi hna um cu a ruang cu tu hi kan 10 million budget ah hin upa vialte zong kan thil a rit tuk zahan zong capo ka ti hna cu senior he kum hra chung kan i chawnh mi nak hin biakinn kan sak hnu kan i chawnh mi drama tam deuh ka ti mi fanau a lungre thei ve cu tikah senior hna a lungre thei tuk cu nan nih biakinn kan sa nan ti sawh bantuk hi si lo liang cungah khitmi pa ca cun rit taktak cu tu hi Nan mit au le senior nih an zoh hna tikah ruah lo pi ah ar zuat pem phun nan tam tuk hoi. Hi million para ho nih dah tong te hnga lau pah cu mawh ma maw hna. Kan bu ning pin nan lau ko lai. Lau ding phu sihmanhsehlaw na nau hna. Hihi Pathian program cu zeihmanh ṭih um lo. Architect he kan i ton lio ahcun hi biakinn hi 2.4 million kan ngei cu mu. Mah cucun Samuel pa bank ah 2 million kan ngei. 4.4 million kan nei. Inn kip tho kan van in ti hna i 1 million leng chuak cu 5 million leng kan nei. Architect pawl an khuaruahhar si. Biakinn a sami kan hmuhmi vialte lakah nanmah tluk in financial status ṭhami an um bal lo ti. Nanmah tluk in tangka a tlamtlingmi bu an um bal lo ti. Pathian ṭha tuk cu BBC hi. 50% leng dawkaw inn he na kan neih cu. Cucaah cun 10 million kong zong ah lau hrimhrim hlah u. Tampi tu in tho u sangalo mei. Tampi tu in tho u. Lau hlah u tho thluahmah u. Nan lahkhah a ning te nan lu u. Samuel pa thinhung lo hrimhrim. Hi tluk sia bik hallelujah duh lomi zong ah au hrimhrim hlah ruahnak. Zeicaah bil pek awk um lo poah lu re thei mi kan mah pahnih an si cu. Sia thong a ro cang ti si. Ro zong a Bawipa nih ron luhter ṭhan te ko lai. Cucaah cun pakhatnak cu biakinn kong ah kan lungre thei hlah usih Bawipa nih a kan limpi ko lai. Pahnihnak ah ka phan bikmi cu hi biakinn ruangah hin thawngṭha kharhnak rian maw ngol citcet lo ci ka um lai lo caah khan ti kha ca khan duhmi hna si. A ngol in ngol hlah a chap in chap chin usih law Bawipa sunparnak caan kar ko hna usih ti kha hmuhsung tonhar nizan ka chim hnga dingmi vialte nan rat lo ca khan caan saupi kum hra chung kan ceihmi kha ka van confirm ṭhan. Ka bia ka fun lai u le nau hna, BBC Khrihfabu cu Bawipa nih thisen in a dirh i a cawk i a dirhmi company a si. Cu a dirh hnawhchan cu thlarau tlau chanchuah ding a si. Hi chungah rian ṭuan ve ding in chungtel si ve ding Bawipa na kan thim ah hin i lawm ko usih. Kanmah ruah ning in kal hlah usih. Bible biatak tu ah hin fuh ko hna usih law hruaitu pastor eng tai hlah usih. Biatak tu hi fuh ṭi ko hna usih. Kan dam lai i thei ṭha tampi kan tlai ko lai ti kha saupi in sawm kan duh hna. Bawipa nih ṭha bik in thlua chuah ko seh.